بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما. АллахӀера маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Лараме хьовсархой, сийдолу вежарий. Дуьло АллахӀана муьтӀахь веш йолу цхьа къайле юьйцу вай. Тахана ас цхьа хаттар до шуьга. Шух муьлххачо Ӏуьйкъа ламаз лардина, дӀабаханчу мархий баттахь дуьйна хӀара мархий бутт тӀекхаччалц, цхьа а буьйса юкъахь ца юьтуш? Передача чекхйолуш, ас цхьа говза некъ буьйцур бу хьуна, дийначу шарахь хьоьга Ӏуьйкъа ламаз ларлур долуш. Амма вало, цкъа Ӏуьйкъа ламаз дарна мела бовзуьйтур бу вай дуьххьара. Ӏуьйкъа ламаз лардеш верг къинхетамечун лайшех ву. Сийлахь волчо аьлла: «Къинхетамечун лайш лаьтта тӀехь паргӀат леларш бу. Ткъа сонта наха шайга даьсса къамел дича, цара дуьхьала дика дерг олу. Буьйсанаш а денйо цара шайна Далла сужудехь а, ламазехь дӀахӀиттина болуш а». ШозлагӀа, Ӏуьйкъа ламазаш дечунна цхьана АллахӀан бен ца хууш къайлаха ял ю. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Шайн агӀонаш шайн меттанаш тӀера хьалаайо цара, шайн Деле доьхуш, кхерарца а, сатийсарца а. Оха шайна деллачух харжа а йо цара. Цхьанне а ца хаьа церан бӀаьргашна хӀусамукъа хьулдина, цара еш хиллачу Ӏамална бекхамна». БӀаьргийн самукъа бохучун хӀун маьӀна ду? Масала, цхьа стаг шен йохк-эцар тӀера 1000 лардеш Ӏашшехь, 100 миллион тӀедаьлча, цуьнан бӀаьргаш къаьрза, дукха самукъа долий, цӀеххьанаш, ирсе хуьлий. Ткъа адаман ша денйина йолу буьйсанийн ял гича, цуьнан бӀаьргийн самукъа дер ду, шена дагахь хилла а йоцу ял гарна. КхозлагӀа, буьйса денъяро шукур дечарах ву. Хьуна хууш ма ду, бух болуш шина сахьихь жайнахь деана долу хьадис. Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлда цунна, элчане, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла хилла долу: шен когаш эттӀалц цо Ӏуьйкъа ламазаш деш шена и гичу хенахь: «Ахьа хӀунда до уьш, хьайна АллахӀа дӀадахана а, хин долу а къин гечдина хилча?» Цо жоп делира: «ТӀаккха суна луур дацара баркалле лай хила». Иштта буьйса денъяро шукре болчеран дарже хьалавоккху хьо. ДиъолгӀа, Ӏуьйкъа ламазаш даро жоьжахатех кӀелхьарвоккху хьо. Шина сахьихь жайнахь деана, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, Ӏумар кӀантана Ӏабдуллахьна, АллахӀ реза хуьлда царна шинна, гӀан гина хилла, шина малико ша схьа а лаьцна, жоьжахате гайтина, амма цу чу ца вахана и, хастам бу АллахӀана. Цо и пайхамаре дийцина, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха пайхамара аьлла: «Ма дика стаг хир вара-кх Ӏабдуллахь, буьйса денъеш и велахьара». Цул тӀаьхьа буьйсанна кӀеззиг бен наб ца йора цо. Ӏеламнаха аьлла, Ӏуьйкъа ламазаш даро жоьжахатех кӀелхьарвоккху. Ӏуьйкъа ламазаш даро АллахӀан муьтӀахь болчарах ву аьлла, дӀаязвайта хьо. ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Абу Дауда дийцина, Албанис бакъ хьадис а лерина и, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасера, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: 10 аят доьшуш Ӏуьйкъа ламаз динарг гӀопалчарах ву аьлла дӀаязвийр вац. Вуьшта аьлча, Ӏуьйкъа ламазехь 10 аят бен ца дешахь, ахь деккъа Фалакъ, Нас дешахь, 10 аят хуьлу хьуна. Ткъа 100 аят доьшуш Ӏуьйкъа ламаз динарг Далла муьтӀахь болчарах ву аьлла дӀаязво. Ткъа 1000 аят доьшуш Ӏуьйкъа ламаз динарг мукъантӀиринашех ву аьлла дӀаязво. Вуьшта аьлча, дукха йоккха ял а, мел а хуьлучарах ву аьлла дӀаязво. Ӏуьйкъа ламазаш дар ялсамане вуьгучу бахьанех цхьа бахьана ду. ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Имам Ахьмада дийцина долу. Албанис бакъ хьадис а лерина и, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: ялсамани чохь цхьа чоьнаш ю, арахь дерг чухула а гуш, чухула дерг арахьашхула а гуш. Чоьнаш бохург лекха меттигаш бохург ду, дукха лекха. Ялсамани чохь цхьа чоьнаш ю, арахь дерг чухула а гуш, чухула дерг арахьашхула а гуш. Ас хаьттира: «Хьанна хир ю уьш, хӀай АллахӀан элча?» — аьлла. Цо жоп делира: «АллахӀа уьш кечйина хьашт долчунна кхачабеллачунна а, шен къамел кӀеда-мерза долчунна а, Марханаш кхаьбчунна а, иштта нах бийшина Ӏачу хенахь Ӏуьйкъа ламазаш дечунна а. Дика ду тӀаккха. Ӏуьйкъа ламаз даро шайтӀано дина шеднаш дӀадостуьйту хьоьга. Шина сахьихь жайнахь деана, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: АллахӀан лай дӀавижча, шайтӀано цуьнан вортан кхоъ шад бой олу: «Дуккха а наб ян езаш ву хьо, дӀавижа хьайна». Кхечу риваятехь деана, шух цхьаннен вортан тӀе кхоъ шад бой, хӀора шад беш: «Хьо дуккха а наб ян езаш ма ву, дӀавижа хьайна», я «Буьйса дукха еха ю хьуна, цундела дӀавижа хьайна», олу. Ткъа нагахь санна сама а ваьлла цо АллахӀ хьахавахь, цхьа шад дӀабастало, ламаз эцча, кхин цхьаъ дӀабастало, ткъа ламаз дича, кхозлагӀниг дӀабастало. Иштта кхо шад дӀабастало Ӏуьйкъа ламаз дарца. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Вало, ас цхьа некъ кховдабо хьоьга, дӀаволалуш ас хьахийна хила болу. Бакъ ду, мархий баттахь ахь буьйсанаш денйо. Таравихь ламазаш дерриге а до ахь, 11 ракаӀат. Юха мархий бутт дӀабаьлча, шина-кхаа кӀирнахь деш, юха буьйса юкъахь юьтуш, юха кӀирнахь деш, юкъа ши буьйса йолуьйтуш, юха шина кӀирнахь деш, юкъа кӀира долуьйтуш, тӀаккха шина буьйсанна деш, юха дийна баттахь ца деш Ӏай, цхьана буьйсанна деш, шина буьйсанна деш, иштта кхидӀа а. ХӀан-хӀа. Вало, цхьа план хӀоттайо вай. Мархийна Ӏийда буьйсанна тӀера дуьйна, дуьххьара бутт гина аьлла буьйсанна дуьйна Ӏуьйкъа ламазаш де. КхидӀа а ца хедаш, цхьа буьйса юкъахь а ца юьтуш. ХӀара некъ, сан вежарий, чӀогӀа атта а, хаза а бу шуна. ХӀун некъ бу и? Цкъа АллахӀан элчанна салават диллал, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора буьйсанна маса ракаӀат ламаз деш хилла? Шина сахьихь жайнахь Ӏайшата дийцина бакъ хьадисехь деана, АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора буьйсанна 11 ракаӀат ламаз дора аьлла. 11 ракаӀат. Уьш даза висча, духьа хенахь 12 ракаӀат деш хилла цо. ТӀаккха дӀадуьйла вай, хӀора буьйсанна 11 ракаӀат дан, кхин кӀеззиг ца деш, ворхӀ дийр ду ас, я исс, я пхиъ ца бохуш. ХӀан-хӀа, 11 ракаӀат дийр ду, бараман суннат кхочушдархьама. Амма АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, деха деш ма хилла уьш. Ахь ма дехьа деха. Хьайн гӀийлалле хьажжий доца дехьа. ТӀаккха хӀора буьйсанна пхьуьйрачунна тӀехь деш долу суннат дай дӀаволало, хьо маьждигера чу ма кхаьчнехьа, пхьуьйра ламаз а дина. ШайтӀано бохур ду хьоьга: «ДӀавижий жима садаӀахь, Ӏуьйра хан хилале хьалха хьалагӀаттина дийр ду ахь, хӀан-хӀа, бехк ма биллахь», алахь цуьнга. Ас хӀинццехь сайн Ӏуьйкъа ламазаш дича, сан сапаргӀат хир ду. Ткъа нагахь санна Ӏуьйра ламаз хан хилале со гӀаттахь, цхьа ши ракаӀат я кхин сов дийр ду ас. ЛадогӀа хьайна кху плане. ЧӀогӀа дика план ю хьуна хӀара. Хьайн пхьуьйра ламаз а дина, цӀа гӀур ву хьо. ДӀавижале хьалха, хьо цӀа ма кхаьчнехь, пхьуьйрачунна тӀехьара суннат ламаз дийр ду ахь, тӀаккха Ӏуьйкъа ламазаш дан дӀаволалур ву хьо. Ши ракаӀат, юха а ши ракаӀат, диъ хилина хьуна. Юха а шиъ, юха а шиъ, диъ хилина хьуна. Дерриг мел хуьлу? БархӀ ракаӀат хуьлу. Юха а ши ракаӀат, дуьххьара ракаӀатехь Суратул АӀла доьшур ду ахь, шолгӀа ракаӀатехь Къул я айюхал кафирун, юха ша цхьана ракаӀатехь къулхӀ доьшур ду. Мел хан езара цу дерригена а? Дуьххьара дийнахь доций сураташ деша, доций сураташ деша, Фатихьат доьшу, юха Фалакъ доьшу. ШолгӀа ракаӀатехь Бисмилла доьшу, юха а Нас доьшу, масала. Фатихьат доьшу, юха Ваттини ва Зайтун, Фатихьа, Вал Ӏаср, Фатихьат доьшу, юха Наср доьшу. РукуӀехь Субхьана раббиял Ӏазим кхузза бен ма алахь, сужудехь Субхьана раббиял аӀла кхузза бен ма алахь. Иштта хьо ши ракаӀат дина ваьлча, мел хан яьлла хьажа. Нис бахахь, 2 минот. ХӀора ракаӀатна 2 минот бен ца йолу. 11 ракаӀато мел хан дӀаоьцур ю? 22 минот. Сахьтан кхозлагӀа дакъа бен дац-кх и. 22 минотехь ламаз ца дан даллал гӀорасиза ву хьо? Вац дера. Амма хьажалахь. КӀадвелла вуй хьо, охьахаий де. Некъахь велахь, машенахь де. Амма ца деш ма дита. ХӀора дийнахь де 11 ракаӀат. 22 минот бен ма яц и. Цхьа буьйса а юкъахь ца юьтуш, буьйса денъеш, бутт, ши бутт баьлча. Цхьана буьйсанна ала: «Тховса ца до ас Ӏуьйкъа ламаз, садоӀур ду ас. ДӀавижина, жима садоӀур ду ас», алий. ДӀавижа хьажа, вижине вижалур ма вац хьо. Корта гӀайбан тӀебуьллур бу ахь, амма вижам лур вац хьо. Кхетане наб кхетар ма яц хьуна. Са хьийзар ду хьан, хьала а гӀаьттина, ламаз а эцна, и 11 ракаӀат дичи бен синтем хилла наб кхетар ма яц хьуна. ХӀунда? ХӀунда аьлча хьо АллахӀан гергарчу нахах цхьа гергара стаг хиллан дера. Ткъа АллахӀ эмгаре хуьлу, шен гергара стаг буьйса ден ца еш дӀавижча, ма декъалалла ю хьуна, ма ирс ду хьан, юха а ма декъала хили хьо. Евзина хьуна и план. ТӀаккха ларъе и. Ас АллахӀега доьху, са а, шу а буьйсанаш денъяр тӀехь аьтто бар. ХӀай АллахӀ, гӀо дехьа тхуна, даимна а буьйсанаш денъян, цхьа а юкъахь ца юьтуш, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш варакх, жоп дала хьакъ дерг варакх, тхан гӀийлалле ма хьежахь, ткъа тхо хьан комаьршалле а, къинхетаме а сатесна ду-кх. Марша Ӏайла, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.